Бизин бугюн жыйылгъан шу залда кёп-кёп бизин белгили язывчуларыбызны китапларыны презентациялары, яратывчулукъ ахшамлары оьтгерилген зал шу. Ачыкъдан этип айтгъанда, бизин яш язывчубуз, Россияны язывчуларыны союзуну уьюрю, Россияны журналистлерини союзуну уьюрю, «Аямдагъы гёбелек» деген шиъру китапны автору Нурьяна Арсланова француз язывчу Антуан де Сент-Экзюперини аты дюньягъа белгили болгъан «Гиччинев пача» деген асарын да ана тилине гёчюрюп, айры китап этип чыгъаргъан. Миллиардлагъа ювукъ адамны юреклерине мекенли ёл салгъан, 300-ден де артыкъ тиллеге гёчюрюлген бу китап Нурьянаны гьаракаты булан савлай Дагъыстан оьлчевюндеги биринчилеринден болуп, муна, бизин къумукъ тилде де чыкъды. Бизин адабиятда яшлардан тутуп, пагьмулулардан тутуп, бажарса якъламагъа бизин яш шаирлерибизни, яш язывчуларыбызны, мен эсиме геле, алимлерибизни, излевчюлерибизни, ахтарывчуларыбызны, къайсын тармакъны алса да, бизин халкъыбыз оьз оьрюмлерин, яш оьрюмлерин якълап бажарса, гётерип бажарса, олардан гележекде уллу насипли бизге къол япмакъ да бар. Бизин къошум да бар, бизин халкъыбызны адабияты болсун, тарихи болсун, маданияты болсун. Бугюнгю бизин жыйыныбызны оьтесиз маънасы бар. Неге тюгюл эсе, яш шаирибиз бизин, мен сююнемен, член алгъан эдим Россия союзуну язывчуларыны бирлигине. О саялы мен гьар алгъан янгы яш язывчуну ишлей бара гёрсем, чалыша барагъанын гёрсем, къаст къылагъанын гёрсем, сююнемен. Эсиме геле, бошуна гетмей шуланы заманы да, пагьмусу да деп. Бизде кёп арив язагъанлар бар дагъы да. Мен айтмайман, олар къырда къалып тура деп. Амма оланы саламатлыгъы, сабурлугъу, неге буса да оланы алып йиберип, бир абатына парт деп гирип гелме къоймай деп эсиме геле союзгъа. Мен, кёплер бар мунда, оьмюрю уже уллу болгъанлар да бар. Оьзлени языв, яратывчулукъ къысматын, эсиме геле бир-бирде, балики, къоралайдыр. Оьзлени бир аламат, бир оьзлени аламындан чыкъмагъа оьзлери де бираз къоркъунчлу гёредир деп эсиме геле, тартынывлу деп эсиме геле. Оьзгелени де шонда гийирмеге шеклик эте деп эсиме геле. Амма язагъан адам эркин болмагъа тарыкъ. Язагъан адам къоркъмагъа тарыкъ тюгюл, къанатлары узун-узун язагъан адамланы. Къагъып берип, савлай дюньяны еллеп болагъан кюйдеге учмагъа да тарыкъ, талпынмагъа да тарыкъ. Муна Нурьянаны хасияты шолай. Яш буса да, къанатларын дагъыдан-дагъы созуп-созуп, учмагъа, талпынмагъа, елеме эллени къаст къыла. Оьзге дюньяланы, оьзге тиллени, оьзге халкъланы билмеге къаст къыла. О бек яхшы хасият. Бугюн биз негьакъ жыйылмагъанбыз. О сав дюньягъа нечесе йыллар белгили Сент-Экзюперини белгили биргине-бир асары. Амма онча халкъ сюйген ону, о асарын. Онча халкъны эсинде, онча халкъ охугъанда, эшитгенде сююне, кюле, иржая. Бизин яш хасиятыбыз. Биз барыбыз да яшлыкъданбыз. Сююнюп бажарсакъ, кюлеп бажарсакъ, гертиден де, биз яшлыкъдан чыкъмагъанбыз. Шо да инг де бизге Аллагьу Таала берген уллу аламат деп эсиме геле. Яшлыкъдан чыкъмай яшатмакъ бизин. Бугюнгю бу чараны гьакъында айтсакъ, презентация деп айтылагъан сёз къоллана. Шу презентация деп айтагъан затгъа мен бир нече керенлер шуну айтгъанман, шунда да такрарлап къояйым. Бизин къумукъланы бир тизив адаты бар эди алда, тойну артындагъы гюн болагъан, бет ачыв деген, гелинни бетин ачагъан. Гелинни бир бети бола буса, китапны кёп бетлери бола. Бугюнгю шо Нурьянаны китабыны да кёп бетлери бар. Шо бугюн бизге Нурьяна оьзюню янгы китабыны, таржума этген, къумукъ тилге гёчюрген китабыны бетлерин бизге танытагъан гюн. Муну язагъан асарларын айтсакъ, Нурьяна сюювню гьакъында да яза, ювукъ адамларыны гьакъында да яза, къылыкъ-насагьланы гьакъында да яза, ата юртуну гьакъында да яза. О масъалаланы гьакъында башгъалар да язгъан, кёплер де язгъан. Тек Нурьяна бир де такрарламай. Шо масъалаланы оьзтёрече яза, юрегинден оьтгере. Шо юрегинден оьтгерсе, оьзтёрече асар, айрыча асар болуп токътай. Шо ягъындан Нурьянада пагьму баргъа шеклик ёкъ. Гьали мен мунда бир дёртлюгюн гелтирип къояйым, мисал гьисапда. Нурьяна эки юртну вакили. Ата юрту ону Тёбен Къазаныш, анасы буса ону Таргъудан. Эки юртум болду мен, болду эки къанатым. Энни къайсы азиздир деп сорама. Гетме сюйсем юртларыма арт берип, анам, магъа яхшы ёлунг ёрама. Нечик арив айтып бажаргъан ата юртуна да, ана юртуна да байлавлу сююв. Инкъылапдан алда да, муна Абусупиян Акаевни алсакъ, Шихаммат Къадини алсакъ, Темирболат Бийболатовну алсакъ, сонг артда совет девюрде оьзге язывчуларыбыз Анвардан, Аткъайдан башлап, кёп-кёп асарланы шолай гёчюрген. Уллу асарлардан алсакъ, гьали бизин къумукъ тилге Темирболат Бийболатов Шекспирни асарларын гёчюрген. Артда ондан уьлгю алып, Бадрутдин гёчюрдю Гамлетни, Макбетни. Шолай таржума деп айтагъан затгъа кёп маъна бериле гелген. Шо бир якъдан бизин тилибизни имканлыкъларын ачмагъа, бизин тилибизни оьсдюрмеге, бизин тилибизни даражасын гёрсетмеге имканлыкъ береген ёл. Муна шо ягъындан да бу китапны, Нурьяна Арсланова гёчюрген китапны бек агьамиятлыгъы, бек маънасы бар. Оьзюмню сёзюмню мен тамамлай туруп, Нурьянаны гьакъ юрекден къутламагъа сюемен. Бугюнгю уьстюнлюгю булан, бугюнгю шу уллу чарасы булан савлукъ ёрама сюемен. Яратывчулугъунда оьрлюклер, дагъы да гёз алгъа тутгъан муратларына етишмекни ёрайман. Шулай чаралар оьзюнгню, сени, Нурьяна, сени абурлайгъан, сыйлайгъан гюнлеринг кёп болсун. Хош гелдигиз, аявлу дослар, азиз сырдашлар. Сизин барыгъызны да мунда жыйылып гёрегениме мен оьтесиз бек шатман. Бар-ёкъ ишигизни де къоюп, шунда мени булан шу яхшылыкъ гюнюмню бёлме деп гелген сизге гьакъ юрекден баракалланы билдирме сюемен. Ихтияр берсегиз, аслу сёзюмню бираз артгъа салып айтажакъ эдим. Бирдагъы керен де сав болугъуз, бар болугъуз, мени аявлу халкъым. Гьали буса мен сагьнагъа чакъыраман Ленинкентде Нурьянаны алдында охуйгъан охувчу яшланы. Шо биз презентациясына жыйылгъан китапдан бир гесек. Ичинов пачаны дюньясында гьар заман салма чечеклер оьсе болгъан. Бу чечек буса къайдан буса да бир ерден учуп гелген, бир гиччи урлукъдан баш алгъан. Гиччинов пача булай уллу бирлени оьмюрюнде де гёрмеген. Сыралы-сыралы къонакъ буса оьзюню яшыл тюслю уьюнде де яшынып, алгъасамай гьар япыракъны бир гие туруп, гьазирленип тура. Оьзюню аривлюгю булан бютюн дюньяны гьайран этме сюеген бек къуймур гюл болгъан. Муна бир гюн эртен, гюнеш де янгы уянып турагъан танг булан, гюлню япыракълары ачыла. Огь, мен гьаран уянман. Менден гечигиз, мен гьали де онгарылмагъанман. Сиз булай да гёзелсиз. Герти айтамсыз? Сиз эс этдигизми? Мен гюн булан бирче тувгъанман. Бу гёзелни саламатлыгъы артыкъ бармайгъанны Гиччинов пача озокъда тез англагъан. Амма о шонча да арив болгъан чы, гьатта къалгъан бары кемчиликлерин унутдурар йимик. Ашама заман гелгенге ошай. Тилеймен, мени гьайымны этигиз. Къапланлар гелсе де, мен оланы тырнакъларындан къоркъмайман. Мени дюньямда къапланлар болмай, ондан къайры да олар от ашамай. Мен от тюгюлмен. Гечип къоюгъуз. Ёкъ, мен къапланлардан къоркъмайман. Амма тувра уьфюреген еллерден оьте тепелип, елден къоркъа. Бек тамаша чечек бу. Не къыйывсуз хасиятлы чечекдир. Ахшам болгъанда уьстюнгню къалпакъ булан ябарсыз. Сизде бек сувукъ. Нече де татывсуз дюньягъыз бар. Мен гелген ерде буса... Сёзюн ахырына ерли айтып болмай, Гёзел пысып къала. Озокъда, бу дюньягъа о гиччи урлукъ чагъында гелген. Башгъа дюньяланы гьакъында о бир зат да билип болмай. Ялгъанынгны ачыкъ этме тыппа-тынч заман, тузсуз сёз сатмакъны не маънасы бар? Ялгъанчы оьтесиз тез ачыла. Гёзел уялып, не амал этип де гиччи нопачаны гюнагьлама сюе. Перде къайда? Мен ону алып гелме сюйген эдим. Тек сёзюгюзню ахырына ерли тынгламай туруп, гетип болмай къалдым. Гиччи нопача чечекни сююп къалса да, ор кёп сююп къуллукъ этсе де, бираздан ону юрегине шеклик гелме башлай. Чечекни бош сёзлерин юрегине ювуп алып, оьзюню бек насипсиз адамгъа гьисаплай. Ахырда о гёчювчю къушлар булан сапар чыкъма токъташа. Сав болугъуз. Сав болугъуз. Мен англавсуз болгъанман. Менден гечип къой, насипли болмагъа сюй. Мен сени сюемен. Гьали де вакътиде сёйлемекни маънасы ёкъ. Тек сен де мени йимик англавсуз эдинг. Олар да болмаса, мени уьстюме дагъы ким гележек? Сен де арекде болажакъсан чы. Ол гьайванлардан мен къоркъмайман. Мени тырнакъларым бар. Амма ел. Магъа сувукъ тиймеген. Ахшам чакъны салкъынлыгъы буса магъа пайдалы болажакъ. Мен чи чечекмен. Тек къыр гьайванлар, жан-жанывар. Гёбелеклер булан таныш болма сюе бусам, бир нече гёбелек къуртгъа да чыдама герекмен чи. Балики, олар гьайран сюйкюмлюдюр. Олар да болмаса, мени уьстюме дагъы ким гележек? Сен де арекде болажакъсан чы. Уллу гьайванлардан мен къоркъмайман. Мени тырнакъларым бар. Созуп турма чы, мен дагъы чыдап болмайман. Гетме токъташгъан бусанг, гет. Чечек тарланып йиберген, оьзю йылайгъанны гиччи нопача гёргенни сюймеген. О бек оьктем чечек болгъан. Гьалиден бир 7-8 йыл алда мен Къоркъмаскъалагъа гёчгюнчеге адабият бёлюкню заведующий болуп ишлейген заманда эшикни къагъып, редакцияда гирди бир къызъяш, сюйкюмлю, бек сабур, бек саламат, къоркъа база туруп гирди. Мен о заман таныма да танымай эдим. Шо Нурия эди. Къоркъа, тартына туруп, бираз къызарма да къызара туруп, магъа шу шиъруларымны гелтиргенмен, къарасагъыз сюе эдим, биринчи шиърулар. Магъа кёп гелегенлени къаршылап, олагъа болагъан кёмекни этип турмагъа тюшген. Тек гьар мени яныма гирген, мен ишлеген вакътиде мен янгы словарьлар чыкъса, сёзлюклер чыкъса, 10 сёзлюк алып къоя эдим. Охуп къарадым, билемисиз, шиърулар кёп тюгюл эди, 7-8 шиъру. Охуп къарадым, бурнума исси экмекни ийиси урунгъандай болдум. Олар Нурияны юрегини кёрюгюнден чыгъарып, къызарып, бёртюп бишгендей йимик, эси яшлыгъым да гелди, яланаякъ чабагъан, будайбашлар чёплеген гюнлерим де гелди. Шо шиъруланы алып, охума да охуп, яхшы, Нурияна, мен къарайым, нечик бола деп, бирдагъы затны сорадым. Мен эгерден бир ерлерине, кёп болмажакъ, аз-аз къалам тийдирсем, хатиринг къалмажакъмы деп де сорадым. Бир илякълы кюйде иржайып, къалмажакъ деп айтды. Узун сёзню къысгъасы, Нурияна шиъруларын берди. Мен гелеген, булай, гезикли номерге шиъруларын берип йибердим. Бары да тюгюл, только эсиме гелди, биринчилей чыгъагъан затлар гючлю болмагъа герек деп айтып. Тек онда булай зат. денгизни татывун билмек учун савлай денгизни ичмеге тарыкълы тюгюл. Бир уртлап къойса бола. Мен шо уртлаву булан дёрт-беш шиърун чыгъардым. Къарайман, бирдагъы Нурия шиъруларын кёп узакъгъа да къоймай алып гелди шиъруларын. Олагъа да къарап чыкъдым. Биринчилей гелтирген шиъруларындан эсе экинчилей гелтирген шиърулары бир баш оьр эди. Артдан сонг мен онда тез берип чыгъарып, бирдагъы керен Нурия гелди. Нурия гелгенде муну экинчи подборкасын хыйлы алдагъыларындан къолай, шо газетни Нурияны шиърулары чыгъаргъан ягъындан дёрт бюклеп гёрсетеген кюйде оьзюне элтип бердим. Нурия, дедим, экинчи гезик муна гьана сени шиъруларынг чыкъды пачалыкъ газетде, деп айтдым. Бу шо шиъруланы берип, бетин япгъандай эсиме гелди, ювукъ тутду гёзлерине. Ачды бетин, къарайман, йыламсырай бираз Нурияна. Бир уллу сююв, бир уллу яхшылыкъ, бир уллу гюч болгъанны йимик гёрдю. Мен эсиме гелди. Уже поэзияны сюегенликден гёзьяшлар чыкъма башлай буса, бу пагьму ачылмагъа герек деп. Тек айтдым, мен сагъа, Нурияна, бир тилевюм бар, дедим. Алып йиберип шо сёзлюкню, орфография сёзню. Ма сагъа савгъат этемен сёзлюкню. Башлайсан биринчи сёзден башлап, къайсы сёз бар лап арив хошунга гелеген, шогъар башгъача белги саласан. Поэзияда къоллама болар йимик, яда тюз язылагъан деп огъар башгъа белги саласан. Шу сёзлюкню магъа къайтарып гелтирме де гелтирежексен, сагъа шо сёзлюк савгъат да болажакъ деп айтма да айтып Нурянагъа, тек дедим, хатирингде къалмасын сени деп айтдым. Экинчи, муна гьали экинчилей биз газетде чыгъаргъан шиъруларынгдан эсе, гьали уьчюнчюлей магъа гелтиреген шиъруларынг осал болса, дагъы газетге гетмежек шиъруларынг дедим. Къарадым, Нуряна бирдагъы керен тюрленди. Дагъы да къысгъартып айтып къояйым. Шо сёзню де гелтирди магъа, гёрсетди. Гертиден де башындан башлап, артындагъы сёзге ерли барына да белгилери де салынгъан. Шиъруларын да гелтирди. Эсиме гелди, ишлеген болажакъ деп айтып, о сёзлюклерден мени алдыма гелип, магъа гелгенде хыйлы савгъат этгенлерим, шо сёзню де алып гетип, дагъы къайтды, не сёзлюк де къайтмады, оьзлери де шаир экени де билинмеди. Неге тюгюл эсе, шаирде юрек назиклик болмагъа герек, сюймеге герек. Аявлу сырдашларым, къалам къардашларым, биз бугюн барыбыз да шунда Нурянаны шатлы жыйынына жыйылгъанбыз. Мен эсиме гелеген кюйде, къумукъ адабиятны кёгюнде ягъылгъан юлдузлар аз тюгюл. Шо ярыкъ юлдузланы арасында Нурянаны гиччирек юлдузу йыл сайын, гюн сайын артыкъ ярыкъ бере деп эсиме геле. Шону да себеби, шону да себеби Нурянагъа Аллагьдан гелген пагьмусу барны. Ону пагьмуну уьстюнде болгъан булан да болмай, ону уьстюнден о гече де, гюн де ишлейгенни гёрсете деп эсиме геле. Мен айтмагъа сюеген зат, янгы атлар, янгы хатлар бар. Тек янгы элек чюйде деп айта къумукълар. Мен эсиме геле, Нуряна шо чюйде къоймай элегин, къумукъланы бал татыйгъан ана тилине элеп, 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 лап жавгьарлы сёзлени жыйып, шоланы арив сатырлагъа байлап, арив байтлар этип, адамланы юрегине сингеген шиърулар да язып бажара. Гьали буса дюньягъа аты айтылгъан язывчуну китабын къумукъ тилге гёчюрюп, шо оьзюню ана тилине гиччи пачалар кёп болсун, ана тилин бек билеген гиччи пачалар кёп болсун деп гьасиретлигин гёрсетди деп эсиме геле. Шо саялы барыбыз да гелигиз, шогъар баракалла берейик. Мен бугюн шунда Нурянаны шатлы ахшамын къутламагъа янгыз оьзюмню атымдан гелмегенмен. Бизин районну ёлбашчысы Камил Абсалимович, район депутатларыны жыйыныны ёлбашчысы Даниял Хизриевич, шулар магъа тапшургъан оьзлени атындан да, бугюн олар гелип болмады ишни уллулукъларындан. Бугюн биз Нурянаны ата юртундан, оьзю охуп чыгъып гетген Тёбен Къазаныш 3 номерли орта мактапдан охувчуланы да алып, Нурянаны шу шатлы адабият ахшамын бизче барыбыз да бёлмеге гелгенбиз. Нурьянаны гьакъындан айтмагъа болабыз. Нурьяна мактапда охуйгъан заманындан берли, гиччи заманындан тутуп, ана тилине бек арив янашагъан, бек ана тилин сюеген къыз эди. Гьар бир чыгъышларда да бек хошлукъ кюйде ортакъчылыкъ эте эди. Мунда мактапда оьтгерилеген мероприятиелерде, чыгъышларда, рус тилде болсун, къумукъ тилде болсун, Нурьянасыз олар бири де оьтмей эди. Нурьянаны яратывчулугъуну асыл темасы болуп токътай ол ата-анагъа, ватангъа, табиатгъа, гёзелликге бек агьамият берип, шо темалагъа оьзюню асарларын багъышлап яза. Оьзден халкъны къызыман. Бугюн йимик гьалиден кёп алда да бирлер магъа: «Оькдем къыз», – дей къала эди. Шо сёзлени англамай тюп маънасын, яш юрегим бираз пашман бола эди. «Оькдем булан нечик къурдаш болдунг?» – деп, къурдашыма сорай туруп къалгъанлар. Бугюн мени ожагъымдан таймайгъан жан айырмас къурдаш болуп къалгъанлар. Шу сёзлерде илыкъма зат бармы экен? Оькдемлиги ёкъну, айт, кимсен гёрген? Баш иймейли душманыны алдында оькдем эрлер дав майданда жан берген. Умутларын ерден кёкге элтеген бир оькдемни кёпюрюмен, къызыман. Оькдемлиги къулланы ят этеген мен чи дагъы оьзден халкъны къызыман. Сююндюрме сюемен, язгъан о Нурьяна Арсланова. Мен гьали уллу къызман, боламан жувуп поллар. Анам ишден къайтгъанча тап-таза болар олар. Бираз къыйын тийсе де, бар да ишни этейим. Анамны сююндюрме сюемен чи, нетейим. Сююнюп менден анам къучакълап оьбюп къояр. Анамны исси гюнден бар да талгъаным таяр. Къазанышым, Къазаныш, сагъа юртум, къайгъы гелсе хапардан, юрек сызлап, ярыкъ гёзлер яшлана. Ерни женнет бавудай да дюньяда тувуп оьсген ата юртдан башлана. Мен де сени бир аявлу къызынгман, гьар къайгъынга бир кюстюнюп гюеген. Баш абатын от тавунда алгъандай, арт тынышын сенде алма сюеген. Сени булан байлангъан сонг гьар гюнюм, сенде мени къуванчым да, ясым да, дагъы гёзел ер болмас деп ерлерде, сенде къалсын гьар тувагъан яшым да. Сенде, юртум, шатлы гюнлер кёп болсун, халкъ арангда болсун бирлик, татывлукъ, гьар дайым да артсын сенде берекет, къартларынгны къолларыдай къатывлу. Къазанышым, намуслар кёп алдынгда, насип берсин негетлеге етмеге. Мен къабулман ругь байлыгъынг артсын деп, йырым булан сагъа кёмек этмеге. Ёлукъдур. Бек алгъасап ишден уьйге бараман. Ишден, ачдан юрек уьйню сагъына. Гёрген сайын ашамай да тоягъан балдай татли яшларымны ягъына. Болма ярай уьйде яшы къарагъан, мендей о да бир анадыр, ким биле. Англавум ёкъ оьмюр чакъдан жанмагъын. Англамагъа къарасам да ярасын, яда буса бир етимдир баягъы, мендей инсан таптап гетген анасын. Ерден алып салам гесек узатып, эс этердей тартынмайлы гьеч бирев. Зор, бек уллу умутуна ёл ачып, ёлгъа салдым ёлдашымны гиччинев. Аллагь мени адам этип яратгъан, жаны баргъа языкъсынып билсин деп. Бек алгъасап барар ёлдан айланып, гючсюз жангъа къол узатма гелсин деп. Яратгъаным, арек сакъла гюнлерден, яшыбызны гючю чатмай болардан. Яда буса сен ёлукъдур олагъа, бусурманны салам гесек узата. Бугюн огъар гюллер алып барасан, гюл байламынг къучагъынга сыйышмай. Тюз айтасан, тюз айтасан, аявлум, магъа гюллер берме, сагъа къыйышма. Тюз айтасан, тюз айтасан, аявлум, магъа гюллер берме, сагъа къыйышма. Тюз айтасан, минглер булан ёлланы арасында бири ёкъ сагъа эртежек. Гюлле сенден гёзлемеймен, аявлум, барлыгъынга сени магъа етежек. Гюлле сенден гёзлемеймен, аявлум, барлыгъынга сени магъа етежек. Сюйгенимде бермеген сонг ал гюлле, юрегингде сама магъа бек ёрарсан. Гюллер алып сен насипли этгенлер, мен де сени сюермикен къарарсан. Гюллер берип сен насипли этгенлер, мен де сени сюермикен къарарсан. Бугюн огъар гюллер алып барасан, гюл байламынг къучагъынга сыйышмай. Тюз айтасан, тюз айтасан, аявлум, магъа гюллер берме, сагъа къыйышмай. Тюз айтасан, тюз айтасан, аявлум, гюллер берме сагъа, магъа къыйышмай. Азиз анам, женнет къушум, бюлбюлюм, насип пайым, юрегимни гесеги, гьава этип алмакъ учун тынышым, магъа нечик герегинги билсе эдинг. Муна бугюн, азиз анам, бал анам, муна бугюн мен де сендей анаман. Яшларыма сен бизге де гёресен, гюнеш болуп мен де сендей янаман. Тек бугюн де мени учун ерлерде гюн шавласан, биргине бир ярыкъсан. Сен чи бугюн, сен чи бугюн, юлдузум, алдымдан да баркъытмагъа тарыкъсан. Зор дюньяда къоркъмайгъаным яшама, сюрюнмелер гёрюнсе де ариде, къолум тутма сен баргъадыр янымда, тамур бошап алмагъаным гьариде. Сагъа, ана, минг алгъышлар айтмагъа етмей къала къандырардай сёзлерим. Яша, анам, атам булан янаша, яша, анам, сувланмайлы гёзлеринг. Гьар бир гюнюн байрам этме умутда, гюл уьзебиз аналагъа бермеге. Ярамаймы байрам гюнюне замада аталагъа гюллер булан гелмеге? Эки билек ташдан къатты болса да, гёзелликге юрек бир де бегилмей. Яшатагъан бизин гюлге ошатып, аталагъа гюллер неге берилмей? Муна, берме заман гелди олагъа гюллер, герти, гьакъ гьюрметге белгидей. Яманлардан якъламагъа яралгъан эргишини гюнюн дюнья белгилей. Азиз атам, якълавчумсан биринчи, билегингде къатты мени талайым. Гьар гюнюнгню бир гиччирек байрамгъа айландырма къабул кюйде къалайым. Аттагьият охуп башын бурса да, азиз анам намазлыкъда олтуруп, дуа булан тилей бола Аллагьдан, нюр гёзлерин гёзьяшлардан толтуруп. Тилевлерин эшитмеймен, билемен. Анам тилей парахатлыкъ ерлеге. Аналаны инг биринчи тилевю, неге таъсир этмей гьейлер бирлеге? Юлдузланы инг уллусу айрыча бек янады. Сюювюбюзню лап гючлюсю къучакъдагъы балады. Янгы тувгъан нарыстагъа ер-кёк алгъыш этердей, дюньяларда гьеч зат бар балалагъа етердей. Яш, татыв яшавумну, демек, магъа хас болгъан. Къарным къайнай сабий гёрсем, аналары тас болгъан. Тюзю яхшы, тас болмагъан, аналары ташлагъан. Увуз сютюн эмдирмейли, оьзлер тапгъан яшлагъа. Ачымдан мен оьлер эдим, ашым яшгъа ашатып. Аршдан туруп ёл гёрсетме, авлетимни яшатып. Баламны мен минг алгъышлап, чюер эдим аршлагъа. Мен сав чакъда мен тапгъан яш ана демес башгъагъа. Гиччи яш алып гелген бир гюн уьйге анабыз. Гьейлер, гьейлер, адамлар, сиз бу ишге къарагъыз. Шонча сюйген анам уллу къызын ташлагъан. Эки бёлюп сюювюн яшгъа берме башлагъан. Къоркъутайым деп ону эшигине къакъгъанман. Ачув этмеге сююп, бешигине йыкъгъанман. Пайда ёкъ, мени анам огъар да болгъан ана. Эккиге де бир йимик капотлар алгъан муна. Шулай гьаллагъа къарап, яллай, юрегим гюе. Шу саялы анабыз яшны къайтарма сюе. Гьюя, ярайгъан затмы яшны къайтып бермеге? Яражакъмы сагъынсакъ барып сама гёрмеге? Къой, бу гиччи намысда бизсиз языкъ болажакъ. Бирев бешигин йыкъса, йылай уллу къалажакъ. Яшны да къолгъа алып, языкъсынып, къучакълап, шо гюн-бугюн яшайбыз бир-биревню аявлап. Шолай къоркъувлар берип, яшырмай айтсам тюзюн, татывлу яшамагъа ана уьйретди бизин. Нурьяна оьзюню яратывчулугъу булан Тюркияда, Къазахстанда оьтгерилген тюрлю-тюрлю форумларда ортакъчылыкъ этген. Шонда бизин тюрк халкъланы вакиллери булан таныш болуп, бу сагьатда да олар булан къурдашлыкъ, аралыкъ юрютюп тура. Бугюн бизде къонакълыкъда Башкортостандан гелген Рамиль Журагул ва Айгиз Баймухаметовлагъа сёз бериле. Союз писателей Башкортостана выражает вам искреннюю благодарность за пропаганду башкирской литературы и укрепление дружбы между братскими народами. Депутат Государственного собрания Республики Башкортостан, председатель Союза писателей, профессор Заки Алибаев. Ватанымда бахт къанатларым, бир ук Аллагьым, бир ук айырма. Излеп-излеп сюйген жан ярлардан, чын дослардан Худам айырма. Къайгъырмайман, гьеч де къайгъырмайман, гюнгюлюме мунг зат толгъангъа. Тарала ол менден гьасирет-къайгъы, жан досларым янда болгъанда. Къайгъырмайман, гьеч де къайгъырмайман, гюнгюлюме мунг зат толгъангъа. Тарала ол менден гьасирет-къайгъы, жан досларым янда болгъанда. Жан досларымны къадирлерин билип, жырлап яшавларгъа не жете. Дослукъ къадирин билген изги жанны гьар ким якъын гёрюп оьз эте. Къайгъырмайман, гьеч де къайгъырмайман, гюнгюлюме мунг зат толгъангъа. Тарала ол менден гьасирет-къайгъы, жан досларым янда болгъанда. Къайгъырмайман, гьеч де къайгъырмайман, гюнгюлюме мунг зат толгъангъа. Тарала ол менден гьасирет-къайгъы, бирюк ялгъыз гьеч ким гезмесин. Сюйген ярлар, дослар арасына къара жанлар гьеч де кирмесин. Къайгъырмайман, гьеч де къайгъырмайман, гюнгюлюме мунг зат болгъангъа. Арада ол менден гьасирет, къайгъы, жан досларым янда болгъанда. Къайгъырмайман, гьеч де къайгъырмайман, гюнгюлюме мунг зат болгъанда. Арада ол менден гьасирет, къайгъы, жан досларым янда болгъанда. Арада ол менден гьасирет, къайгъы, жан досларым янда болгъанда. Муну поэзиясыны кённеси Буйнакскиде бизин газетде басылды. Агьмат агъайланы кёрюгюнде бишип чыкъды. Я Аллагь, шону ийиси, татыву таймасын бары да поэзияны да, къумукъ тилни де, оьзюню миллетин, оьзюню Дагъыстанны сюегенлеге. Мен бу ерде бир зат айтма сюемен. Зоя Чунаева мунда арив айтып гетди чеченлени гьакъында. Мени эсиме гелди шо мюгьлет. Нюр йимик гюлге гюл бермеге ошамай. Неге тюгюл, о тунукъ гёрюнежек. Бу магъа кёп, мени кёп инжите бола бир-бирде. Мен ону кёп сююп эсгеремен, инжите деген сёзню. Неге тюгюл, бирев сама тие турмаса, биз оьзюбюзню барлыгъыбызны унутуп къалабыз. Сагъа баракалла, мени бираз яш этесен, къозгъап. Мен оьктеммен, биз аз буса да кёмек этип, къанатларын къакъдыргъан бир уялчансыв къыз жан къарчыгъа болуп учуп айланагъангъа Дагъыстан поэзияны кёгюнде. Сен, Нурьяна, яша бу дюньяда, айланагъа нюр яйып. Ох, нечик де насипли, насипли бу гече, бу гече мени герти сююп, герти сююп къарадынг. Сюювюмню гертилигин, гертилигин сезгенде, даимликге яралгъан деп, яралгъан деп турадынг. Ай ярыкълы гечелер, сюювюмню сесине, насипни излей гюнлер, юлдузумну эсине. Ай ярыкълы гечелер, сюювюмню сесине, насипни излей гюнлер, юлдузумну эсине. Ох, нечик де къыйын тийди, къыйын тийди танг атып. Гёз ачгъанда сююв ёкъму, сююв ёкъму сезмеге? Ялгъан булан арасы ёкъ, арасы ёкъ сюювню. Тез де тапдым, тас да этдим, тас да этдим тезлигин. Ай ярыкълы гечелер, сюювюмню сесине, насипни излей гюнлер, юлдузумну эсине. Ай ярыкълы гечелер, сюювюмню сесине, насипни излей гюнлер, юлдузумну эсине. Сагъыш мени тезден бума, тезден бума башлады. Дагъы гёрмей энни нечик, энни нечик гёрейим. Тюшде гелген аявлумну, аявлумну унутуп, тюнде нечик янгы насип, янгы насип къурайым. Ай ярыкълы гечелер, сюювюмню сесине, насипни излей гюнлер, юлдузумну эсине. Ай ярыкълы гечелер, сюювюмню сесине, насипни излей гюнлер, юлдузумну эсине. Ай ярыкълы гечелер, сюювюмню сесине, насипни излей гюнлер, юлдузумну эсине. Ай ярыкълы болгъанман. Гьислеримни сатырлагъа салмагъа, тил хазнадан гюч ва илгьам алгъанман. Гюл яшасын, язбаш булан, чечеклене кёп ерде. Гюн яшасын, шавлалары себе-себе кёклерде. Ай яшасын, гёзели, дюньягъа гелише. Мен яшайым, юрегими миллетим оьрлеше. Аналаны байрамы ювукъ бола гюн сайын. Анам учун лап яхшы савгъат тапма не къыйын. Гечелер гелмей юхум, уллу ой тюшген магъа. Арив, арив савгъатлар акъчам да ёкъ алмагъа. Бола бусам, анама кёп гюллер жыяр эдим. Анам юрюген ёлгъа барын да яяр эдим. Болмасам да гюл жыйып, къой этейим адатын. Уллу, уллу кагъызгъа шо гюллени суратын. Бираз уллу болайым, бары гюлню жыярман. Анам юрюген ёлгъа барысын да яярман. Гьар адамны инде аслу борчу бар ана тилин, анасын якъламакъ. Тюшюп къалса сынарындан къоркъагъан батманындай тюшме къоймай сакъламакъ. Ана тилим арасына кёплени, анамны да сюймесини мен барман. Мени сени сюе бирев бар чакъы, сагъа оьлюм етерине инанма. Ана тилим, алтын тилим, бал тилим, оьктем кюйде алдынга баш иемен. Тувгъанлардан тувгъанланы тилинде яшагъанын, яшнагъанын сюемен. Умнички, молодцы. Мени къаламдаш къызардашым Нюрьянаны атына кёп исси, лайыкълы, тийишли сёзлер айтылды. Гертилей де, гиччи пача, гиччинев пача дюньяда 300 тилден къолай тилге гёчюрюлген. Шо тиллени арасына бизин, биз кёп сюеген, биз оьзю булан оьктем болагъан бизин оьзден къумукъ тилибизге де гёчюрюлгени булан мен бирдагъы керен оьктем боламан. Шо ишни этген мени яхшы, ювукъ къызардашым, къаламдашым деп айтсам, артыкъ болмай, Нюрьяна шону этгенине мен оьктем боламан. Сизге баракалла. Бизин оьсюп гелеген яшларыбызгъа, яш наслубузгъа шо гьар гюнлюк оьзлени алдындан таймайгъан китап болур деп инанаман. Гьали шунда олтургъанда бизин бугюн барыбызны да жыйгъан, себепли болгъан оьзю Нюрьянаны атына кёп арив сёзлер айтылды. Мен оьзюм шунда олтургъанда тынглай туруп бир дёрт сатыр язгъанман, шогъар, шону сизин тергевюгюзге берме сюемен. Гиччи пача къумукъ тилде сёйледи. Шо ишге сен себеплисен, Нюрьяна. Оьз халкъынга амин болуп табылдынг, шиъруларынг сав аламгъа, Нюрьяна.